goríyore, lalon falon gorí, fuaware boro banaiyí, biya diyore, añár fuawa abar ór góror mazé ór óre loi zaibo, hoddé yián to añár dile no maner. Ebar sual goitté cúbida óiye. Añí de misá hotá no hoiyó, ekkán hotá hoibá nozor hoiyó. Fuawa biya dibar cómot mazé ítarattú hoti gol diye tuáñr fuare, ar tuáñttún ítara zar fuare hoti gol diye hoó. Hotá duniyán zeéñtte milaiyí, maiyafuar mohóronattún aró dhabol goríyore morotfuaye loiyé. Nauzubillahi min zalik. Morotfua, maiyafuar mohóronattún aró dhabol gorí hone loiyé de? Morotfuaye loiyé. Morotfuaye dhabol gorí zeéñtte zoutuk loiyé, e zoutukor harone, naformani dhukki diyanor harone, foóila sátor mazé ze mosibottán aiccé, e mosibot yián óilde, ziyán sobsaite beggúnottún aró boro mosibot, cúddor maar bukottún, bafor bukottún, bái boinaindor bukottún zodi cúddor fuare zodi hári loiyóre zodi ór óri dháli zaiyóre gór bañdar de óile bola zuri, tóile yiáttún aró boro mosibotor hotá ar ki óit fare de? Bafe zar zar sókor faní félar. Ek fúça dó no háindo. Ek fúça no háindo. Tuáñr háñdanin Allah kobul no goríbo. Tuáñr háñdanin Allah kobul goittó no, kiyá? Tui oforad ziyán gorí félaiyo, yiánor sasti to yián foóila sasti, fua tuáñttu alada ói zargói. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián óilde ek nombor sasti, dusra nombor sasti óilde ki hoit faron né? Fua ibá maa bafottún alada óileyo, alada no óileyo, dusra nombor sasti, fua ibáre, fua ibár sokor mazé maa baba dunú zonore dekíle tar sokor mazé al foijjé fán banai dibo. Maye zodi nosihát goillé gom no lagibo. Ó fordanocin maa boinain ól, zoutuk loiyóre fuainzindóre biya goráiye de, hotá hoiddin misá né hásá milai saiba. Age óileyo, no óileyo, sámne óite loiyóre milai saiba. Ek nombor mazé óilde tuáñr maa baba dunú zonor buk hára óiba cúddor fútore. Dui nombor mazé óilde tuáñr fua zibáre no hái no loi boro banaila, fuain bar kule zaiyóre maar bonnai goríbo, bafor bonnai goríbo. Maye nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo, bafe nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo. Hár hálotor mazé maa babar birodita slogan dibo, awaz dibo. Erfore tesara nombor musibot ki hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Ze góror mazé naformani torika loiyóre fuainzindóre biya goráiyo, ói góror modde tesara nombor musibot ziyán aibo yián ki hoit faron né? Allah pak Robbul Alamin maiyafua zibá tuáñr góror mazé morotfuare zoutuk diyóre maiyafua góror mazé ainno, morotfualla dóra bañdá goríyore, sórnor butham loiyóre, siyór loiyóre, dami dami hoór corto diyóre, ze futolla bou ainno, fut íbar tesara nombor musibot óilde, maiyafua zibá góror mazé bou banai ainno, maiyafua íbare Allah pak Robbul Alamin nekkar óileyo bodzobani banai dibo. Bodzobani banai dibo. En en hánda hánda, mokkón mokkón hotá ókkol bou zobanottú bair goríbo. Ór ittún ki hoó de, hoñsi loiyóre gutá maijjé fán laibo. Órottún injirishin maijjé fán laibo. Betá lagibo de, hoctó lagibo. Endilla maiyafua basiyóre aníleyo, uggwá nekkar maiyafua aníleyo, Allaye azabotan manúic íbare cásti turorore maiyafua uwar zobannán bodzobani banai dibo, otóba maiyafua lora sora, hotá battara ór órittún gom no laga cúru ói zaibo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, coturto nombor musibot, 4 nombor musibot, 4 nombor musibot ki hoit faron né? Allaye gór yiánor mazé, femili yiánor mazé, góror bairor dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ekkánor uore ekkán ar tákibo. Aziya fua dhiyor dhoóñr uore dóri loi zailói, er forer din dhiyor sóñço uore dóri loi zargói, er forer din bafore dóri loi zargói, er forer din maare dóri loi zargói. Keéngorí dóijje de hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Koksbazar zadde sagor far beraibólla muhábbotor nozore. Sagor far beraite zabi cómot mazé óro boiça asé, óriyo boiça asé maiyafuar. Ze góror mazé zoutuk loiyóre biya goijjé, ze góror mazé endilla naformani torika loiyóre fuainzindóre biya goráiye, maik diyóre, awaz diyóre, nas gan diyóre, tal diyóre, harmoni di, bela di, midiling di, nattó fuain aníyore, nicá hábaiyore, nasaiyore, ze góror mazé biya diye, e góror mazé maiyó ziyata asé, bafó ziyata asé, Koksbazar zabar cómot mazé zamaibó dunúzonottún yaba tablet loi dóra zaibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, harami góror mazé aram nái, cánti nái. Harami jinis zodi góror mazé ekkán foredde óile, harami yíane arekkán haramire than dibó, harami yíane arekkán haramire than dibó. Harami thiañ zodi 1000 thiañ zodi tuáñr benkor mazé, tuáñr bajetor mazé góille de óile, erfore ekdin fore, dudin fore harami thiañ arekkán gólibo, harami thiañ arekkán gólibo. Endilla gólte gólte harami jinisor hajja boni zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor mazé óilde Allah taala bairor ekkán ekkán en en mosibot ókkol góror mazé foóñsaibo. Tosbí sárar gula zen rosi sirile, tosbí sárar rosi sirile zen gula uggúar uore uggúa forat táke, Allaye gór yíanor mazé endilla mosibotor uore mosibot anat tákibo. Erfore fañs nombor azab, ó fordanocin maa boináin ól, ze góror mazé nizor fuainzindóre nobir torikar muhálafoti gorí, endilla nas gan goríyore góror mazé biya cádi goráiba fuainzindólla. Ítara góror fañs nombor mosibot ki hoit faro né? Fañs nombor mosibot óilde góror bútore Allaye femilir mazé sodosso ókkol asé de, fuainzindóre mosibot endilla Allaye górwali mosibot anibo. Hoito ekzonottún dhairiya biyaram óiye, hoito arekzonottún likuriya biyaram óiye, hoito arekzonottún gestrikor biyaram óiye, hoito arekzonottún kensar biyaram óiye, alsar biyaram óiye, hoito arekzonottún endilla mosibot ói giyói. Maiyafua zibá góror mazé bou banaiye, íbattún hámela halotor mazé daktoror hañsé zaiyóre corom zaga siriyóre bacca bair gorón bade ar honó torika nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoutuk loibar cómot mazé dui thikol corno loiye 4 lokkó thiañ, ek thikol 2 lak thiañ dóro óile, dui thikolor dam 4 lokkó thiañ, Bangla thiañ loiyóre, zoutuk loiyóre góror mazé bou banaiye, bouwottún endilla ekkán biyaram ói giyói, bafottún maattún endilla ekkán biyaram ói giyói. Bangladecor zominor zoto boro boro daktor ól asé, somosto daktor ól beggún cec goronor foreyó bafore basaibar honó suzuk nái, maare basaibar honó suzuk nái, bouwore basaibar honó suzuk nái. Daktoror fokkottún elan de félai, hoito bou moribo, hoito fua moribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one Arkanor musolman ókkol, mozlum koum ól, ei zominor modde, Bangladecor zominor modde, Bangladecor sorkaror fokkottú muhabbotor nozore sai, gerami óle muhabbotor nozore sai, onorare zaga diye. Filistinor musolmanor fokko zodi sokor faní no felon de óile, Filistinor musolmanor fokko zodi awaz no tulon de óile, Filistinor musolmanor fokko zodi munazat no goron de óile, Filistinor hotá zodi gañçar duare, bandar duare toskara no goron de óile, Filistinor hotá zodi gura gura fuain ókkolore talim no don de óile, Filistinor hotá mozinin, Filistinor manúic zodi ocánti ó de óile, onor kolbot zodi ocánti foida no ó de óile, banda, tuiyó monot rakíbi, tor góror bútore yó Allaye asmani azabor bebosta goríbo. Tui entezar gor, tottún beci deri nái, tor góror mazé ehóno nas gan, ehóno kúci, ehóno ullas, ehóno midiling, ehóno harmoni. Ó naforman banda, tui entezar gor, tui entezar gor, Allar nobir hádis misá noó. Tor góror mazé Allaye hoiyé de fañs kisím azab ólor bútore Allaye honó ek kisím azab diyóre toré deháibo, deháibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile endilla ocántir halotor mazé, sairó dhahottú ocánti soledde halotor mazé, Allaye Arkanor musolman ókkolore, mozlum bái boin ókkolore, mozlumiyotor halotor mazé, terfalor tole bacár bútore zibon soledde halotor mazé, Allaye endilla ekkán nek amol goríbolla ze ekkán toufik milai diye añáráre, yíanotte abar kolbottú Allar hañsé abar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile añára Allar dorbaror mazé yián fakka fakki en hoiyóre hoi faijjum de hoótte, ze Allaye añár ebadotore hámaha kobul goijjé, alhamdulillah. Yián hoi faijjum de hoótte, kobul goijjé en hoibólla ze solahiyotor dorkar asé, ze zuggotar, ze training-or dorkar asé, training íba zodi añár bútore táke de óile, tohón añí hoit faijjum de, Allar uore yekin rakí hoit de, Allaye añár nomazore kobul goijjé, alhamdulillah.